Syalom. Horas ma di angka damang dohot dainang. Salam jumpa di YouTube Sandeliver Pakpahan. Jadi, songon i ma di hamu, amang boru nami marga Pakpahan. Gabe tulang. Marga aha ma nasida? Marga Situmorang ma raja i, amang. Mauliate. Jadi, mauliate ma di Debata, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlobi ma sahat tu bagasan tingki on, di na marhahipason hita, boi hita pajumpang bohi di bagasan tingki on. Songon i ma di raja ni, di pardenggan-denggan tutur, di parhundul, di raja ni hahadoli nami Situmorang. Ya, di masih jalo di Marangko. Raja ni hahadoli. Dison hami ro mandapothon hamu, hami anggi dolimuna dohot pamoruonta dison marga Pakpahan mandapothon hamu. I ma laho na pasahathon di ma tintin marangkup. Adong hata ni na matua i na mandok, hot do i lubang nang pe didungkuti rere. Sai tong do i boru ni tulang, manang aha, manang boru aha pe dialap bere i. Amang boru, di hamu hahadoli nami, dison ro hami mandapothon hamu, di na gabe patandahon sisada anak, sisada boru hita tu angka na mangihut, marhitehon pamoruonta di bagasan tingki on. Molo hami angka na ulaon di borunta raja Pakpahan angka na mangihut, molo hami di jolo raja ni hahadoli, hamu ma di pudi. Songon i ma nang sebalikna, molo hamu di jolo, hami ma nang di pudi. I ma patandahon naung sisada anak, sisada boru hita, tu angka na mangihut marhite bere. Hami ma pangintubu di boru nami, hamu ma paihutihut raja ni hahadoli. Di bagasan tingki on raja nami, raja ni hahadoli, godang do hujalo hami sinamot ni borunta i. Alai tung songon dia pe na boi tarpasahat hami di bagasan tingki on, asa tintin ma na tinompa, holong ni anggo las ni roha. Otik so sadia sinamot ni borunta i pasahaton nami tu raja ni hahadoli nami, Raja Situmorang, Tuhanta ma na mamboan pasupasuna. Las ma roha ni hahadoli nami Raja Situmorang. Horas. Horas ma di hamuna anggi doli nami, masalah sintuhan sampai panas diri. Tuhan yang akan dulu, saya orang kita, berpikir. Nah, inilah pihak panas diri. Tangkas do dipasahat hamu, juhut na jago tu hami songon parjuhut ni borunta i. I ma awal sisada borunta. Suang songon i panas diri. Dipasahat hamu muse songon sinamot ni borunta i, asa tanda hita sisada boru. Mauliate tulang, mauliate tulang, mauliate tulang, mauliate tulang, las roha nami. Jumpa ma tong songon i di hita. Horas ma di hamu na manjalo, mauliate tulang, mauliate tulang. Masalah sintuhu roha nami, gitu. Toho do i, na sinamot ni parangan ni, masalah parangan ni Tuhan. Alai tangkas do hami. Las roha nami do. Tong do hita rumah ho. Sinamot Tuhan yang kayo tong. Berarti yang kayo parangan ni nami. Martangiang ma hami tong do kayo tong do di hamu kayo nami. Parlu hita tidak perlu saluhutna. Jadi dari mana kita butuh kayo, asa tong do. Dohonon ma pasahaton hami angka hula-hulamuna, angka hula-hulamuna. Parlu hita tidak perlu. Dua bere. Las roha nami. Jadi sadari on, ala masalah pasu-pasu torus, sampai aku sudah berdoa, kayak ini tidak apa-apa. Jadi sadari on bere. Sok-sok yang dua puluh. Molo dia bujur yang parhami marga Hutabarat, boru Hutabarat, nama itu. Alai molo bujur nami, boru Situmorang do, bapak kami. Alai tangkas do hami. Tuhor ni boru nami, di na marsinamot ni boru, di basa parangan do hami. Di na ina, kami bicara sisada boru hami. Hami hami boru hasian. Boru Tumado, pas di dua. Hami oke nami on, ala Ate do na dison. Ate asi ma hami urupi ho. Satumbuk hami do ho boru. Pintor hami marga Barat. Tu jolo nami ho boru. Alana tangkas do hami ho gabe boru Situmorang. Jadi ma sipasingat nami do ho boru hasian. Jadi nami. Harus berdoa hasian. Pokokna ho nai na dengan bulan-bulan. Manang boru dia dia apa? Tetap dari Situmorang manang boru dia. Ima tutu. Pertanyaan na harus berdoa. Tulang na boru Situmorang. Tulang na boru. Tulang na boru. Ima tutu. Asa tulang na jadi kali itu. Jadi mulai mengalami keluaran. Boru na apa masalah kali. Ima tutu. Atas sudah lagi. Sinau na boru. Siapa pernah ada boru. Saurna hita jala gabe. Saurna hita mauliate sian hami. Hahamuna marga Situmorang. Horas ma jala gabe. Jadi songon i ma di hamu parbosi nami, masigalangan hami do haha doli na sigalangan tutu marangkup. Baen damang ma na parbosi. Baen sahat-sahat. Jadi, adia mik, adia mik. Mik. Sahali manggora ma baen hamu sude. Sahali masuk annon, habis on, kedua. Sahali masuk. Jadi, kami ma tulang. Jadi parjolo ma tulang ulos pansamot, baru pe ulos hela. Ima satirik. Baru tirik kedua annon sahali pasahathon ma sude tulang. Nah, apa? Tahu.